Selamat sore, Expos Update bersama saya Sasalinda menyampaikan informasi terkini dari Kabupaten Bekasi. Pohon tumbang akibat hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan 3 rumah rusak total, 1 rumah dan 1 masjid rusak di bagian pelantaran di Kampung Kukun, Desa Ciantra pada hari Rabu 6 April 2022. Beruntungnya tidak ada korban jiwa ataupun luka. Hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan sebuah pohon tua besar tumbang menimpa 3 rumah warga di Kampung Kukun, RT 09 RW 05, Desa Ciantra, Kecamatan Cikarang Selatan, Kabupaten Bekasi pada Rabu sore 6 April 2022. Kepala Desa Ciantra yang sering disapa Bang Bule melakukan briefing bersama warga terkait penanganan pohon tumbang yang menimpa rumah warga agar cepat teratasi. Ia mengatakan bahwa total rumah yang mengalami kerusakan berjumlah 4 rumah dan 1 masjid. 3 rumah mengalami kerusakan atau habis total, 1 rumah mengalami kerusakan di bagian pelataran, dan 1 masjid mengalami kerusakan di bagian pelataran. Jaka, salah satu pemilik rumah, mengatakan bahwa pada sore hari terjadi hujan disertai angin kencang. Dirinya sedang di dalam kamar mendengar suara dahan yang patah. Ketika dicek, ternyata angin kencang dan hujan yang deras mengakibatkan pohon tumbang. Akibat robohnya pohon tersebut, sejumlah warga yang tertimpa musibah mengalami kerugian, seperti perabotan rumah yang rusak, ruang tamu, kamar tidur dan dapur mengalami kerusakan. Beruntung dalam kejadian tersebut tidak ada korban jiwa ataupun luka. Pak, awalnya pohon tumbang ini gimana Pak kejadiannya Pak? Awalnya sore hari, ya sekitar habis buka puasa. Itu awalnya gimana? Hujan angin kencang. Kalau saya posisinya ada di dalam rumah, di kamar. Itu kan ada suara patah dahan. Saya pikir patah dahan, nggak taunya ya hujan itu tiup angin, ya langsung semua pada rubuh. Pohon asamnya. Pohon apa sih Pak yang rubuh Pak? Pohon asam. Ini gede juga Pak pohonnya Pak? Ya lumayan besar. Pak, waktu kejadian itu apa aja Pak yang kerusakan yang dialami Pak di rumah? Ya kerusakan ya banyak materialnya. Ya perabotan rumah tangga, kasur. Itu nimpa ruang apa Pak? Ruang tamu, ruang tempat tidur, sama dapur. Pas pohon itu rubuh, keluarga gimana Pak? Nyelamatin? Oh, keluarga aman, pindah ke tempat tetangga. Pak, dari kejadian kemarin ada korban nggak Pak? Ya untuk kejadian kemarin nggak ada korban. Pak, harapannya dengan adanya musibah ini Pak, ya ke depan gimana Pak sebagai korban? Ya harapannya ya jangan sampai kayak ada musibah lagi gitu aja. Kalau untuk sekarang ngungsi. Kemarin waktu hujan deras dan angin kencang, pohon di wilayah Desa Ciantra semuanya ada 4 lokasi yang tumbang yang menimpa rumah warga. Kalau jumlah rumah warga sendiri total yang kena pohon tumbang ini ada berapa? Ada 4 rumah dan 1 masjid, semuanya ada 5 yang tertimpa pohon yang tumbang. Rata-rata kerusakannya gimana Pak? Rata-rata kerusakan semuanya yang 3 rumah ini habis total karena pohonnya sangat besar, dan 1 lagi depannya saja, dan yang masjid depan pelataran saja. Lalu dari kejadian kemarin ada korban jiwa? Alhamdulillah korban jiwa tidak ada. Semuanya kita kepada warga untuk mempunyai pohon yang besar-besar, makanya kita akan tebang dan akan kami rapihkan supaya ketika ada timpa hujan besar tidak akan tertimpa lagi ke rumahnya warga. Untuk warga yang rumahnya hancur ini sementara penanganannya seperti apa Pak Lurah? Ini penanganannya kami membersihkan semuanya untuk kerjasamanya pemerintahan desa dan warga semua antusias untuk membantu warga yang tertimpa, yang kena musibah. Dari Kabupaten Bekasi, tim Expos Update melaporkan.